Mbok, Mbok, mau main nah? Ini apa? Tuh, main. Oh, sepatu. Sepatu. Apa? Apa tuh? Timpal yang ada nih beli baju baru nah. Sok tuh. Wih, gayane, wih. Wih, tuh gaya. Tuh, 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 tuh. Itu gondok-gondok bakat kukur tuh. Kuba juga kuliah kukur gén tuh. Awas sih, Mbok. Oh. Lu masih jegég yang, oh. Yang kan badan majemu pasti di banjar. Jegég pun nemu langsung banjar. Cang, Pak Loan ben nelen. Eh, ih, ih, ada cara baju yang nih, Mbok, oh. Iya, jangan cara baju Ade tuh. Tapi Ade sing kayan tepuk yang nah. Ijo lah, nih, cang dia. Eh, pasti Mbok nih nyilih nah, sing uliang apa? Eh. Mbok makan sing nepuk nah, dia Mbok di. Ah, Mbok kan mula kéto, nak jaman jani tuh nak gabungan keladi jaé. Omongan tuh nak dadi gaé nawang. Aduh, Ade, Ade Mbok di akal yang lah barang tuh nak melang kayak ngejang. Pas yang paling, dija kacang ditu koma, dija pejang ditu jemak, ada kayak Mbok orang. Ngomong malin yang di lemari apa dija? Mbok ada nyampat nih, oh. Sing rambang Ade, oh.